Sam 129. Israelte melmate dou dia thumna. Ka naupanchik apan in min tamveipi a hon mangbangsak ua, Israelten chi uhen. Ka naupanchik apan in min tamveipi hon mangbangsak ua, himahleh hon zou tuan kei uh. Leiletten ka nungzang ah lei a let ua, a lei leh kuangte uh a sausak uhi. Toupa a diktat ahi, migilou salou khauhualte a at tanta, chi in. Amau zahlak leh taizaksak in om uhen. Zion hote tengteng mah inn tunga loupa a khansang ma a vuai bangin om uhen. Huai loupa in buh at mi khut a hihdim ngei kei a, buhphal telkhawm min leng a angsung a hihdim ngei sam kei hi. Na tung uah Toupa vualzawlna om hen. Toupa min in ka hon vualzawl uhi, a paikhen miten a chi sam kei uhi.